Jani pang liu né murab bungut ya. Nggih. Bubuh né mara lebeng apa? Ada sedeng rodok kok. Nika nasi pang tomplok. Tapi tu bubuh né mara lebeng né ngerodok tu apa? Oh, yén bubuh sing bakat menomplok. Oh, yén malu lah ulung, kori lah ulung, das. Temlang ke bunguté. Mau blonderan nanti. Lebihan apa daya kok. Aduh. Ci sujatiné demen né, betawang ci ngelah nyama kok kéto. Da nak di bencingah diap na liu entan ci nyaman ci. Oh, titiang bertentangan, titiang anu, selisih paham. Walaupun titiang menyama. Adi. Nah, memang berlainan jenis. Dija dunuk ci awak patuh pura menyama lainan jenis. Memang kalau penampilannya memang manusia, kenyataannya adalah binatang nih kan. Ini orang ci binatang tuh. Iya, lekadé berbeda. Ipun tupa kandang. Men ci? Ida anggar kasih kajang rendetan. Itu kan berbeda. Iya, kali di jenang lah, Das. Di jenang, berarti kan manusia sejati. Men ipun kan napi sadelbek, napi lendres tenawang. Deketang bawa menyama tu adané. Udah tupa kandangé. Ya, kan? I mémé abesik banten. Metataban ajak ke céléng bareng. I Dolar. Ujat tengil ci nyama kéto orin, oké? Udah ngorin ke depan nasi nu. Pang sing répot ini, mémé cepok banten. Ipun jek di anu, kebun céléng, oh, keren, keren. Kebalik di cang demen jati. Jelema sajan lemoy. Eh, selaga ngomong. Yén cai bang ngomong di bal jelék, merédén memantat kan dijinya. Murah, murah. Do pikir ibu benah. Man? Ah, mungkin benah yang mundur jelék. Ya, di kéto. Saja timbalan orang berkata baca kucing. Mana uningan pengocok déwa? Tahu waktu pakandang itu. Lakar ngotonin kucing. Mémén di tiang pialang kena dos. Di tiang orina. Do cang mata pun ada baca kucing. Bener nak. Hah? Ci mula celangang bungut ci. Bener celangang bungut makin men, ada kucing itu. Ada mai lakuang. Si kemu lakuang. Lé Dolar, lé. Hah? Tuh, do pang bener. Oh. Lé tuh. Cang sing ngelah otak tuh. Ya, adi kéto. Oh, yén itu kucité. Kucité dorén cang ngoyong. Ya sing kori gak puasa. Wéh. Cai polon ci mula moh polon ci. Yén betawang kucité dorén ci, kipek kang bokori nak. Di tiang amak adi aji ini kan di. Bilang kipakan dudu kucité kéngkén bener. Coba ngomong cak kucit, Pok. Adinya céléng itu, Adi. Wah, nataben kucit ambil meju ya. Mekengkenan, kucit nak ngenus, ngenus boné pengit kéngkénan. Ama kita udah biasa, kita pakailah kebiasaan dulu. Dia kita-kita aja, boy. Jelema sajan san ci. Betul. Duh, mesti nangkis gitu, cah sing demen sing. Ker ngebo ki sing yang. Yén cang kuat, lén. Man. Tampil cang, yén cang tahu kén kuat, masuk tinju. Gitu. Menang dia, ngudiang kekuatannya ada kon di rame nih. Betul bungut cili nunan apa tuh urakan situ? Makena cili nu. Sokone ngomong, makena cili jelema nih. Nah, jelema apa ubuan sih ya? Wéh, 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 wéh. Hah? Udah, coba, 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 nah. Ben, ben, bodoh. Mancing cang mara berat sih, jek, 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 jek. Tahu, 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 jebak apa bungut, tahu, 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 tahu. Udah. Udah misi nyebak, tuh, misi nyebak, bener, no? Menjengah itu, Bang. Jengah. Enggak, bener, cek, mamang di sini, no. Memang ya. Itu ketang, boy. Nah, sing keto nak ngeling jengah. Ya, lo. Nak ngeling jengah, nak sing kok keto. Menawi do. Ya, nak ngeling, nak mata anu suya, nih dibungut tuh suya, deh. Nah, kadén dia mata tuh kayak kena. Banyak yang ini kita dur ben pancing-pancing gitu. Nggih, nggih. Ilare. Ah, ide lah, Bang. Mumpung ajak padu arep di adep belajar nih, nang edengan kebisan cie. Napi itu ini? Nak, coba kidung kawin ini kata tu, apa ya bisan ci nah nih paling aluh megening bebanglah ci. Nggih. Gening petang keranjang lah cuma. Dia sing lek ngaku gitu. Pasti orang paling dua gue. Wih, bang, bang, wih, gak besuli. Adi sih pas yang geles lah, anu, nyep di, anu, nih. Mulane. Adi, adi makejang ramang ci magening. Ba nu nginget-nginget nih, Duk, nu nginget nih. Aduh, demen atiné iraga tua ngajak anak bajang. Aduh, demen atiné iraga tua ngajak anak bajang. Anak-anak bajang jalan-jalan ke Ujung Pandang. Anak-anak bajang jalan-jalan ke Ujung Pandang. Ke di Ujung Pandang anak bajang nagih jalepang. Ke di Ujung Pandang anak bajang nagih jalepang. Iraga tua nyeluk kantong puyung makejang. Iraga tua nyeluk kantong puyung makejang. Eh, ibu tua mapi-mapi cara nak bajang. Eh, ibu tua mapi-mapi cara nak bajang. Ajak-ajak pules suara mampu mangudiang. Ajak-ajak pules suara mampu mangudiang. Dangdut. Tang, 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 tang. Dangdut. Tuh, band. Apa dia misi kedang nduk? Band apa misi kedang nduk itu, di? Asal kedang misi kenyat. Ini model band apa misi kedang nduk? Ini gamelan. Gendingan ya. Dong itu, cing orang itu. Ini adalah band. Benar, band biar sesuai mengikuti irama dan kalimat. Bagaimana penampilan kawan biar hidup bisa kita menjiwai. Tuh, dia kedang nduk dikit. Hah? Kéngkén kalimat terakhir. Ajak-ajak pules suara mampu mangudiang. Ingat situ. Ajak-ajak pules suara mampu mangudiang. Tang kentang kedang endut. Benar, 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 benar. Ija aja udah benar, Gendan. Mau janji, ya? Mengikuti ramatan, Gendan. Ajak-ajak pules suara mampu mangudiang. Nuk kedeng. Nuk kedeng. Baru benar nih. Beliau nih, beliau nih, tuh, beliau nih. Aja lemo. Bang Ji dikata-kata mara ya bisa tuh. Lemo nyaruang sing bisa ngudiang tuh, Bang Ji. Jani ajen diolas ya. Mumpung ci ada jani dini ya, diasun tugas ci sing kita orin ya. Eh, napi kok? Gede-gede nih, jani itu, Po. Napi kok? Ini misi malam minggu tuh. Oh, malam minggu. Ah, orin ya. Gampang. Malam minggu. Menang mendingan tuh lah, lagi baje. Yo, malam minggu. Nah, nah. Satu, dua, tiga, iya. Malam minggu kalau berpacaran, kedapatan sembare cubit-cubitan. Weh, tuh, weh, weh, weh. Weh, weh, kengkeng, kengkeng, lah, sing keto, lah, sing keto gede malam minggu itu. Gimana nih, kengkeng? Lu mau lengah, Cik, deh, kene, Po? Malam minggu, malam yang panjang, nih, gitu. Ada sedap betul, tawang. Wah, Ratu. Wah, lengah. Ayo, kasih lengah. Wah. Weh, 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 weh. Ini sedap betul orang malam minggu. Artinya gendingnya sedap betul misi malam minggu, gitu. Ini malah jelema lengah, ini jelema lengah. Nih, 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 nih. Nih, dolar. Ya, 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 plenu, plenu. Nih, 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 lah, orang jelema masih bisa, Ji. Dan? Bawa waktu bisa masih. Ah, jadi ya bisa jadi. Ayo, ayo, ayo. Ane kengken kok? Tuh, di sana marah orang lihat tuh, Bu. Bu, bisa ingat? Mon sagrep, Ci, kan? Nggih. Malam minggu, malam yang panjang, nih, gitu. Oh, nih, nih, nih. Bisa, Ci, dong? Ayo. Ah, apa sih, amun bisa saja, amun sing bisa, sing bisa. Ah, kena bener, Ci, lengah-lengah. Peta lengah-lengah, nah, amun kan jadi tawang sautin. Nah. Coba, sing dadi ci nguig-nguig, yen bisa ci mara orang, yen bisa, mungkin ada kan ane lengah-lengah tawang titiang, kan kerasan titiang. Nah, itu, Bu. Yen sing tawang tinggi apa, nah? Ada pang ada si bisa, sih, nah. Nah, Kang Wang ya, Kang Wang ya. Nah, satu, dua, tiga, iya. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru, baru kenalan, kenal di jalan. Sumawang. Weh. Ben, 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 bungut sih lah, ben lah. Ija ciman kene ke keto, ha? Ija ciman kene ke di kemol apa? Iya. Menditu nih kenalan nih. Bayangane mau amah kok modok-modok, mah. Apa lek-lek ke Semawang? Kenal di Jalan Jenderal Sudirman. Hah? Oh, celeng sih ya? Jenderal Sudirman? Hah? Wah, malah Semawang. Sangkal musim kena apa ini lagi, boy? Pasti ada nak kenal Semawang. Mungkin polon. Hah? Yuk. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru, baru kenalan, kenal di Jalan Jenderal Sudirman. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta yang dalam sedalam laut, laut meluap. Mati onyangan. Aduh, kita basa mula ke jelema ni, wai. Apa lek-lek mati onyangan to? Cang berpikir sih kéné. Men lauté meluap lah né. Orang pasti sanuré meluap. Sing mati jak onyangan. Eh, terus nak kenyataan ini nak gendingan lagu. Eh, laut meluap, cinta pun hanyut. Oh, anyut cintanya ini. Oh. Oh, bener mau garang nak kayuan ya. Orang ada cinta nih hanyut gitu. Jagi. Aduh. Ngobrol jagi nguh kopeng lah mendingan. Nah, kalau nah, gitu ya. Nah, lanjut, lanjut. Siap, siap, Ji. Siap, mau bisa kenapa? Ayo. Gimana? Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta yang dalam sedalam laut, laut meluap, cinta pun hanyut. Jatuh cinta ayu ta. Tanggal 1 ayu tu, Tuan Aji ayu ji, Cina bolong ayu long, longan cemat ayu mat, mata sero ayu ro, rokok kepek ayu pek, ekor bubur ayu bo, bubur sagu ayu gu, gula pasir ayu cek, sisir halus ayu lo. Ijo ciman unduk nih kéto-kéto no, ha? Sudah di ori nengi lang bungut saja, Ji. Aduh. Liang bebayon ci mangketang to. Yén bo maan nguk timpal ci lega sang kena cini. Lah, Déwi, apa ada urusan? Wéh. Alang ajak adén ci ben ci. Apa ada urusan nak kéto kena ci matur ke kodong lah. Dah kéto. Lah kita adén lah. Dah kétang ibu eh. Yén cai das kéné wong puri ni memanyak kén kodong lah. Panyak-panyak kéngkén abet kén kodong lah. Ané patut kan manggehang drestané, dah kéto. Berikanlah contoh yang sewajarnya, menjadi suri teladan. Kalau saudara memberikan contoh ke efek negatif, ada orang yang meniru, ci menudingang kena lén sing dadi kéto. Cai sing bisa lakar melaksana. Oh, harus raga harga saling menghargai. Berikan contoh yang baik. Nggih. Cumun di tiang. Mami tiang lugra. Yén bo kéto tangkis ci matur ke dukun lah. Banyak apa nyak wénten. Duh, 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 duh. Aing durus, durus. Sang Hyang. Oh, aduh. Mudah-mudahan nyaman dia dikit ya. Ciri kenyangit, ciri kenyangit, ciri kenyangit. Wéh. Makelo ci idup dah. Adi aja. Dia ngaduk-ngaduk satangan cang kesekan matur ke Ida Anaké Agung. Hah? Cai magamel. Oh, cang magamel. Ci ngudiang to. Mengudiang ada ci, cang. Matur ci. Oh? Jak ada cang wayang ci to. Dah apa cang wayang ci gamelan apa to? Bisa segener cuma cang. Adi kéto yang gener. Mengkengken mirip nih. Tuh, aduh, gener ka kéto munyin. Lu mau medoang. Yén kan munyin gener wayang kéné. Titi nuni nuni nalona ni nuni nuna ni. Nah, tok, tok, tok. Titi nuni nuni nalona ni nuna tok, tok, tok. Saya kira munyin gener cainé. Kenyangir, kenyangir. Nona kenyang orang gener coba pikir. Ben, ben, landang to, landang to. Jelema sajang pesan, Ji. Nah, nah, kéné. Nggih, durus mau wacana, titiang tangkil yang ajak belum ngocok napi wénten. Né mah, né mah sekan né. Né mah sekan né. Nah, kéné Lar, lawan Pétruk. Ya diastun ditamakan jani gelada geruduk cing iring, Pak. Suksema gelang anten kén malam kéto. Iya. Mapan cai ni patut parekan sayan, neng apih linggih lah dini di Jonggrang Besi. Iya, bener. Titiang iriki ring pasraman nunas saja kebaos. Semalihné durung kuanengan titiang puput nunas saja. Yén dados pinunas titiang, sampunang ja beli ngarsayang sikian titiang, becikang ngruruh anak istri sané tiosan. Badah. Duaning kantun kelak. Jak, ampun, orang liu, jek, jok. Yén kéné pepineh Déwa mula sing nyak saking aris Déwa. Nah, kéwala pang mulih beli ngaba nak luh buka Déwa. Cutet jani keras beli kamlaksana tan pariwangné parikosa beli kodang Déwa. Langsung coba pujuan. Udah aja dong, udah aja dong. Boncol not. Eh, ini not aja nama. Eh, boncol tuh. Sing daya ada temu kéné-kéné teka. Lar di balik ya. Wéh, cang kan makurenan cangé, cék cai teka ngamah kuping cangé. Apa not ciné? Kadén kulit bé guling. Mata makenor naran, kuping lema bé guling. Tuh tunangan cang dah, takonin kudang pesel surat ambil dia. Loh. Kéngkén beli. Beli lek pang sing satu pondok dua cinta. Saja koné luh matunangan ajak ia terang-terangan rung orang jani. Beli Bentir. Men? Duh beli énggal ngugu nah. Tiang orang beli matunangan ajak lubak kéto nang. Aduh, yang mondok jenengné nolih sing kodak. Jani bado bagusan daris, sang jenek. Nang tugas sejumah di jancang. Nginggul béh nyebak bungut ini. Beli dolar. Buang ja tiang kéngkén. Alus sih katoné nyabo cara orang utan celekotok né. Loh. Kéngkén beli. Buka raos yoné koné suba pepes ngirim surat adi lo neng ilo. Aduh. Aduh, gem. Aduh, kuno saja bercinta. Anak remaja kurang pengalaman. Agak begitu kurang misi. Beli, saja beli. Uling pidan terus ada kiriman surat kén dia. Men cén suraté? Kalau yén nyén kadén ngirimin isap yang maca. Mengelak perjani nyén ngirimin. Saja sing tawang kéngkén. Boleh du. Peduweg cing surat. Oh. Udah sih dong, udah. Nyoman. Oh, nyayak cing surat. Hari dia ngirim surat ulian nyayak nang sing terus beli kang kotok. Kalimat gitu bener. Kalimat pangdungan nih. Loh. Men kéngkén beli. Lan ja bareng-bareng baca surat. Jalan beli. Eh, maru kan kene. Iu. Biasa. Hah? Nak maru matunangan lho kéto mekukak mekukek. Ya, ya, cang udah bodan beling wasangé ruang bukan. Udah repot ya kéngkén asing. Sikut iya né kétuanga tenang dogén. Dada guguna beli. Biar anjing menggonggong, yang penting kafilah tetap berlalu. Oh. Beli, beli. Oh, tawang. Sejatiné nyén tiang ngirimin surat. Si pengirim I Wayan Dolar B. Ais. Tawang atim B né to. B bagus kan doang. Aduh. Amat ya bagus nih cara lubak injin. Mesti kanggo sang orang. I Wayan Dolar B, I Wayan Dolar Berek. Nah, gitu. Apa? Apa petan ci dong? Ini apa nih? Ya, pelengar tiang. I Wayan Dolar B, I Wayan Dolar Buda. Kéngkén ci dong. Apa? Buda. Cai makéngkén jaga. Nyama. Nah, di sini menyama sing dadi nyama tadi bal Buda. Benar. Nah. Dia aja ulang-ulang ngomong Buda. Liu nyaman orang jalan Buda. Patuh besik umai landas takon uli ja ya. Iya uli jumah cang. Lu timbah lagi Buda. Maaf satu kata. Maaf dadi, maaf sing ngomong. Cek, cek, cek. Nyamané jak ngomong orang. Nah, tentu sangat tepedingan surat ci, Bin. Beli, beli. Oh. Pang tawang, kéngkén, kéngkén ja munyin surat, pang tawang. Nyai loh cablek. Tunangan beli anaké buka nyai. Doang ci, doang ci, doang. Terima kasih, loh. Pokoknya soal cinta sip deh. Iya, kan? Apa mawanan mémén nyai né tusing taén ngirimin nyai pipis? Stop! Berpikir maca surat. Pang kéto nak kamu tunangan doang. Apa mawanan mémén nyai sing ngirim pis? Mapan bos saya ngirim pis. Belian godel papa. Aku nu mayang uang es ple-ple. Metunang-tunang aja munyi duwé sing mani korban. Sawiréh mémén nyai né ngadep kucit tetelu kayang jani enu angeha tekén I Dolar. Ngéngkén, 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 ngéngkén surat. Kétang iba nglantas aja. Tiang misi surat, misi nganggo kucit. Siap malu, siap. Adi kétang nyamon. Tadi kénten mangkin dumun. Titiang ampun nulis surat kepada Luh Cablek yang tercinta. Niki teka Dolar. Di kuping titiang ngomong, "Duk, Duk, cang nak nu nganggo kucit ké méméné Cablek tetelu to." Situ pendekang. Pendekang to angsu tang ditu. Bener yang mau beli sing angkit naké. Wéh, angkit. Angkit, angkit. Wéh, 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 wéh. Apa angkit to, Mas? Angkit kadang nih, Bi. Yén tulisan corét kéto angkit. Corét. Yén Nyai sing percaya mulih. Témboké maganti cepat aku. Héi, Beli Dolar bungut tebal iba, wéh. Penaéng sesuakan bungut beliné ngaku ngirimin cang pipis, anggon cang mayawang és plé-plé. Cara bungut beliné. Oh, kebingan bungut ini. Mémén cang. Kebingan bungut cara nyak cara siap upin. Rawadan. Kéngkén, kéngkén siap-siap. Dan mana upin jadi siap? Sing daén. Begitu mah kebingan bungut nih. Kéngkén tuh. Mas siap ukur. Upin jadi plus kita. Halus nih kétoné, Cang. Banan awan bagus, ya. Juari dogén ngaku témbok maganti aji batako belin kucit nu nganggo. Nah. Jani ping putus menék belin kucit ini kan. Asal ada munyi belih nyén sing kucit asal metangu misi gitu kan. Da ci sangsaya, énang bawa gelah nang nimpalé. Héi. Da ngawag-ngawag ci ngraos nah. Mara tengil jeg kema mai ci ngraos sing matolihan ka samping. Nyé kadén ci teka mai né, ya. Né Sang Prabu uli jagat Dongrang Mesi teka mai tawang ci. Tuh, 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 Prajawati, calon somah kal juang jani kal ajak mulih tawang ci. Muntul polon ci jani, ya. Ijap-ijap matan ci. Aratu Dwagung Gedé Palungguh Cokor Déwa saking Dongkrak Besi. Bén, bén, ya, bani lar, bén, lar. Wéh. Mereren masuk. Ngorang jongkrang wesi dan jongkrak wesi. Dia masuk. Belin kucit nah bayah malu. Oh, toh. Pino, kucit menék, toh. Ini lem bawa minyak di pengklon sing bani, bén. Déwa, Déwa sang bagus si Déwa. Si, titiang orang bagus. Oh, ci orang bagus. Wah, demen. Terima kasih. Yo, kadéna bagus, ibané bocah alutan kok kéto. Nyén orang bagus. Gustin ciné ajak gelah ngraos. Oh, niki. Sing merasa tekén goba cara temuyukan. Sangat pading. Pading, nah, kalau anu becaplok. Cara bungkar-bungkar demen atin, ci. Cara temuyukan ngono. Bang, ya ngraos, apa kalau orang Kéngkén tu mara. Déwa ngraosang koné Déwa mawit uli Jongrang Wesi. Bin sada putran Sang Nateng Ratu. Tuné mahawanan dadi dot yang nawang. Jatiné apa mula kéné? Sima yata prah Pratu Jongrang Wesiné. Apa mirip Déwa tuara nawang? Dija kadénné? Ni kadén pasraman. Aduh, kedék kadén. Tawang Déwa. Dija né? Sing tawang di abian kapas. Ini orang persamaan. Ini bebadan nyiriang jelema lenga-lenga, lah tadong ngoyong di sekolah sing nawang memunyi. Yang kena kelas 1 kan telung tiban. Sulat si masuk. Diolas dé cang oré data-data, nyak ka pasraman, nyak ka sekolah, nyak ka apa jani, cang sing peduli, cang cutet kanya Mbak Prajawati, yén dot ci selamat idup magedi cang ini. Yén mula kéto nyak Déwa. Lawan, lawan. Lawan, ci. Lawan. Yén mula saja, ci. Yo, ada tu. Ada tu. Lawan. Belek. Belek. Belek, Pak. Belek, Pak. Kenapa? Sekolah nih, ayo. Lawan, lawan. Ini kalau perahe. Ayo, ayo. Nen, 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 nen. Ya, ayo. Lah, lah, lah. Adi soleh-soleh, Bro. Nggih. Adi ayo ajak mesiat, adi nepak bel, ya. Ah, niki kan pasraman, terhadap sekolah nih. Miraga ngamuk cak lu. Gepok bele. Murah ada makejang buka sacak pesu. Miraga cak lu bes-bes neseno. Ale selamet nih. Bungut. Nggih, nggih, cara Di sekolahan, di sekolahan biasa. Nggih, nggih. Antiang keluar sekolah. Antiang di jalan. Nanti kapuak kita nasi mentang itu. Paksa itu pengpeng. Yang penting bakwan-bakwan lawan. Wéh. Koné nambah kata apa nih, Dek, nih bakwan sakena? Ada satu persatu tau. Bakwan, bakwan. Nah, bakwan. Artinya kan lebih cepatnya bakwan-bakwan. Héi, yén mbok ada binyap dah. Pesu cilin sekolah di. Awas, nah. Dengan kayak kena cek. Tar belek. Jangan belek. Bapak, Bapak mangkin, mangkin dumun Bapak. Satondén makaon, bayah belin kucit nak. Yé, kénkén jani sumbangan ini semuanya. Kemudian Pak Bagus nganggo. Kajengit-kajengit kéné. Yé, kénkén ini. Belin kucit nak. Yé, jeg mau sembuang deh gitu. Ija gua ragat ulian mata anggon mayah belin kucit nak. Yé, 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 yé. Déwa sing jalan gitu. Rasa suksma titiang nampénin pawecanan beli. Kémaon pinunas titiang, yatna-yatna pisan beli makta. Déwa sing nyandang sing saya. Tangkil ring Ida Anak Lingsir. Inggih, sampun panamaya, raris sang tangkil ring Ida Anak Lingsir. Basangé. Sinlik adi ditu makelo san adi. Ya, ditu sih nak wanin. Ya, sing pikir bisa keliu gitu. Blak, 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 blak. Blak. Kepung. Kepung. Ada nak aerobik. Nak aerobik pada lén didik situ pelai benci, ah. Bener di jam lain jeg milu yo, melayu-melayu, sekadar ngepung tuh, ya kan? Nak konén belur, murid di pesu kali jani. Bener. Pelih hitung-hitung sini. Mengkena tuh. Yén cara marah sing orang murid ajak satak. Jani déwék ajak telu. Betul. Sesing-sing ajak nang ajak 50, ngangin ajak telung benang gitu. Tomplok aja ajak 50, tak kudang ci ban ci. Oke, sampun apa niki? Ini kene ban. Oke. Dia mesiat ya lawan. Ya mesiat kalah deh awak bedik kan. Oke. Jani guna-guna ya lah. Oh, dayo angon iki. Dayo desa angon. Sesing-sing jani guna-guna lengis colek kalian saya. Lengis ya ni. Ah, ya lengis lu alang. Jani lengis. Jani lengis. Kali lar. Si papan lincah cidik. Jani lengis. Mas, jangan lengis. Aduh, cuma itu. Kadang balian dumun. Nah, itu sing anu jani sing kija-kija ben. Nah, ya begitu, yén bantas sangon nyolek yang yadi pang nyak ajak mulih ke Jongrang Wesi, ni, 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 lengis, ni, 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 kelas-kelasan lengis ini. Nah, kalau bisa cing orang jaga kuda pemenangnya ke bang. Wah, di sana ngatuang dumun tuh, nyenekin cocokan adu nih, Bang. Oh, nah, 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 kayak gitu. Minyak, bensin, lengis gas, solar. Ini not, ini not, amah not, amat bensin not. Bensin lengis gas, kadang cik itu lengis colek. Lengis bekakas colek katang yadi dek sing orang apa jeng nyak ajak mulih. Boten tawang. Sangat lain ai bawa jumah ada damping. Kita lengis kendel damping sejam. Nah, kene jani. Nggih. Pas liu raos jani sing dah. Nggih. Jani tuktukang batin ci ben dek kene kono lah. Inggih. Kemo ci kudia pura. Tangkil kene buagong lah. Aden ajen kani marabian kemo Ida Sakti to. Oh, tuh, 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 tuh. Yang kau dewa. Ah, uning nggih unuk lah jeki cen ci. Dika nunas. Itu. Pasti ada bukan. Adeng-adeng apa motor mau peraturannya ketat dan Aduh, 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 aduh. Aduh, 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 aduh. Pasti nak butuh nih. Woi. Oh, kamu lebih guling ya. Lah, kamu nyesel mau guling. Sing mau guling kan? Milu sih. Hei! Cina. Malah menék témbok, betén mlés. Eh! Jangan, jangan. Apa tuh? Apa lé efek situ menék témbok tuh? Lah niki ngajak-ajakin, niki ngajak-ajakin. Ngajak-ajakin. Hah? Nak pelék-lék cai peteng tangkil mai ka puri. Jangan lemah uli jumah peteng keni. Yén peteng cai neked di puri, peludan celekotok cainé, ini di pemelang puri. Sing bisa pules, hah? Pules bisa. Ganggu kan beritané kan kena. Berita apa dingeh cai, Lar? Berita nasional, ya. Ah. Apa tuh dingeh? Bah, genep-genep dingeh dia. Apa? Engal-engal. Kali motor. Genep. Beguling. Grepe-grepe. Aku, aku. Wéh, Lar. Iya. Nyén kadén ciné dua istri né. Aduh, masa nas kedoan. Eh, Ruk. Ya. Nyén nas-nas sing ciné nyén. Iya, cana dastono to. Eh, celanaé, celanaé. Yé, kadén apa, kadén anduk, yo. Aduh. Celanaé dé nganggo. Eh, celana contoh garmen yo. Data-data petang. Sira, sira niki. Hah? Sira niki. Yé, nak kéngkén sing kena bang ingat nang Gusten né. Tiang sué tangkil mriki tu. Wah. Wak daweg tahun 45 kan tiang tangkil. Maciri san cai sing taén tangkil, Mas. Nggih. Né apa belin ya? Iraga? Ah. Itu udah kéné, Adi. Ah, kéné, kéné, kéné. Mokoh sing adu potongan kén bangkiang kén jit. Man potong jit paling langsing. Wah, yang perwadan cainé. Man cai kén potongan cainé. Kén bangkiang cainé. Niki bangkiang idaé. Acekel sang kami pinis. Wah. Manang melah potongan cai benang sap. Amat aing perwadan cainé. Tahu tijang mriki tan jangyang. Ah. Rambut keriting. Mangkin rambut sosok ngéné, Pang. Eh, nak kéné. Pidan nak man opname 1 bulan di rumah sakit, tau. Oh, boleh sungkan. Ah, do di besegar atau blus, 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 blus. Rambut ni keriting, ah, nementet adanya sosok. Pasti sungkan kelipas. Ah, sungkan kelipas. Ané kelipas bolak-balik tuh apa? Panas bolak-balik, sungkan tipes. Ané ada sungkan kelipas. Arep bener. Yén sungkan tipes, sing dadi ngrayunang katos-katos. Men apa, apa yén cara cai? Ané belek-belek rayunan. Men modele bubuh sumsum. Nah. Nut palungan. Eh! Lah! Nek kemu lah. Peran ke manusa ngaman nut palungan, ah. Aduh. Pelih resepe pelih nika. Ané lembek, ané alus, kénten. Men kéngkén yén ten tios tain belek. Colek-colek angon boreh. Nang udiang tain belek ki angon boreh. Apang tis. Memang hitam, baunya jelek, tapi manfaatnya bagaimana? Celanane. Niki kenapa saya metang? Eh, Lar. Tuh. Tiang. Cai tangkil lamunan jani. Nggih. Cai tangkil kén gelah, apa kén adin gelah? Inggih, Yari, Gusti titiang sapunika. Né cai lakar tangkil kén adin gelah. Inggih. Lautan. Durus. Gelah lakar nyantos cai di puri. Inggih, durus, durus, durus. Eh, ci mula singsen ngelah keneh, ho. Apa napi, Titiang? Mani puan yén dot menekal tangkil. Inggih. Pisang nak ibu nak. Ngendot? Yén patut lemah né kéngkén mai. Oh. Petang-petang kéné berarti. Iya, Jung. Saja pelir. Pelir aku lah. Ci sing makeneh, tangkil mai. Dong bos sing makéné, sing dok répot. Sepak bolané kebatal. Tuh nyén nawang, aku hidup dini sepak bola luar negeri kéngkénang. Dini balik peteng itu lemah kéngkénang. Eh, tangiang sinampurang tuh. Sejatiné nak apa né syaratan ci mai? Niki tuh, titiang matur-matur. Putran Blungo Cokor Déwa ring Jongkrang Wesi. Ponakan gelah? Ah, makayun ngelah rabi. Sampun madué tetagon. Mas? Irika ring pasraman. Rereh. Titiang mrika ngiring Ida Dwagung dan kayun mangkin cutet nunas. Sapunapi antuk pang ten ngraos pang jeg nyak. Mawinan té titiang mriki tangkil ring Blungo Cokor Déwa, santukan Blungo Cokor sampun murta. Bisa ngléak. Hei! Maaf, nawang, nawagang, ida dané nawagang. Nembé mangkin titiang matur. Yéning seneng nonton titiang. Melinggih, melinggih. Nawagang. Nawagang, melinggih. Ngiring karyanin sareng-sareng mangda becik. Yéning ida dané sapunika antuk carané nonton, malih jebos titiang pacang mapamit. Nunasang titiang apang banget. Ngiring. Pirengang atur titiang nawagang. Nawagang melinggih, melinggih, ngiring, ngiring. Mangda becik, mangda becik. Nawagang, nawagang. Titiang puniki duta utusan saking Bangli mangda becik. Titiang ngaturang pangrenan kayun Ida Dané. Ida Dané seneng nonton titiang, titiang demen ngigel kénten. Kebebasan memang tersalur. Bas liuné sing tepukin nyén. Pada nganggon kaca cek nguntul ndasé. Akudang ton jebat né. Yén iraga nganggon kaca, biar enggak silau mata. Rasa penampilan seorang generasi muda. Di kéné né ulapé pang saru, kacané anggon. Ganteng. Kaca kurang diajar. Keseimbangan. Mulai, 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 mulai. Déwa. Tawangang iring-iring karyanin, karyanin, mangda becik. Karyanin, karyanin. Titiang sampun ngedéngang goba. Malih jebos I Doler pacang rauh. Ampun sumendil. Ya. Maju. Ah. Sing ngerti sekan gong. Ya, ya. Ya, ya. Nah, nah. Oh, ditu andiang. Sing ada apa deh? Hah? Sing ada. Oh, ada, ada, ada. Ada lah apa sing anuné kéné né pesawatnya sing nggak lancar nih, mon. Ada, ada. Kalau bedik-bedik naik pis. Nah. Ya, melali ke Libi nih. Beli baju. Ya, ya. Inilah. Oh. Hah? Sing idang. Sing idang, sing idang. Anu repot cuman. Duh ajem-ajem anu kurenané uyut nyenengan. Oh, ngomong nelpon duh anu sembarangan nelpon aja. Oh, memang idang gitu, saya tetap kan membantu gitu. Hah? Oh, nah, nah, nah. Sing kena atur di rumah. Sing ngerti gén, lagu kan harus ngerti. Ya, ya, ya. Méh mik né bené. Nyén ngelah selendangé. Oh, sing dadi koné nunduk gelah anak. Yén modél selendang kéné orang. Yén maan uduk pis, juang. Harus ngerti né uduk. Yén maan uduk pis orang pocol sing ada beliang apa. Ya sléndang kéné kan alo. Sira madué sléndangan niki? Wah, asal barang gratis magarang. Jero, jero. Anak lanang bagus genyem. Iraga orang bagus genyem. Sing tawang ala pongpongan mecekak bagus genyem. Nemu lengah. Titiang wantah widyadari. Oh, dodari kuning. Pang maan makenalan gisi kancikné. Pang kain makenalan jak dodari, Pok. Kén Sulasih parab titiang. Jero, jero nak lanang bagus genyem. Tiang dedari Selasa Selisih. Sira ja pesengan jeroné jero? Adan tiangé. Inggih. Nah, jani ké orang. Pang liu nak nawang. Raja Pala parab titiang truna lara. Yén suéca pikayunan makaronan sareng titiang. Bas dadari teka uyagan nasi dik. Beli, beli Raja Pala bagus genyem. Tiang dedari Selasa Selisih. Apa ké beli maan uduk selendang tiangé beli? Tiang manuduk. Né untung tiang nuduk. Yén cicing nuduk nyén ketakonin. Masa ngambut lendang besik sing ngidang. Yéning kéto sanggup suba tiang lakar nebus. Nebus aji apa? Aji pipis. Aduh, tiang sing mani ngemel pis. Rampok liu. Mas. Ah, kaleng mas. Makacakan dagang bakso di margoné. Perak beli. Kaleng perak tatok-totok dini ditu. Cutetné luh menyak nebus nganten jak saya. Kerbang kan ciki. Sing itu sing kebang. Apan seken beli suba makatang selendang tiangé. Tiang nyak suba nganten ngajak beli, beli. Sing ngalih bakat to. Magimah lemesin majang-majang makejang melaib jani dedari bakat. Inih luung otak. Ben mani ke ngalih wartawan, pemenek Bali Pos. I Dolar nganten ngajak dedari. Pang kanti ub guminesné. Mangkin wénten pinunas titiang ring beli. Waduh, bakal idih ke meli. Apa to? Yéning wénten putra diri, titiang mapamit ring beli. Aduh. Yén ngelah panak besik ker mulih kéto. Cerai. Inggih, beli. Ker kija? Titiang lakar ngalih gaé. Anéh guminé né. Dedari bisa ngalih gaé. Paling iraga wak blolotan ke kéné. Nah, dadi dija ngalih gaé kéné gerit guminé, Yan? Irika ring Padang Galah. Aduh. Yén kemu ngalih gaé nyanan ada nak melaling lindang kemu lantas ingetina raga ngelah kurenané. Bané lan kurenan Dolaré dini ngalih gaé. Nah, dadi kala ati-ati, Dén. Pang sing tangkep tibum. Beli Raja Pala. Tiang. Beli suba nganggon celana, beli. Ah. Né mara dari apik. Puting celana takon. Beli ba nganggon celana. Aduh, dadi mangsit bon telanan beliné. Mara lah né di margané. Ngenceh kéto. Nak suung kipekan kaja kelod ngenceh, mara setengah suncoy babar kena ke bajang. Lagu selek atiné. Terpaksa celepang ada sebentar. Mau beras-beresan di tengah. Kangen tiang beli. Kangen éngkén? Kangen cah beli. Oh, beli kangen masih. Beli kangen masih. Kangen. Kangen ngudiang? Kangen tut. Iraga jaka maju-maju makin dari petang lemah lawan. Nganten. Sing nyanang orahang kendel atin tiangé. Sabilang matemu adi jeg makenyem. Apa ada kena adi tekén beli, beli anak nu truna genteng. Nyengi nyongét. Ada di jantung. Ada céléng masabut seléndang. Gumi ba modél mangkin. Céléng maseléndang. Atuh tan uning ke seléndang ené. Dija maan mamaling? Sing ada di Bali. Wih, maling. Pocol maling seléndang besik. Dija maan? Nuduk tuh. Nuduk? Nggih, dedari lah. Dija dedari? Nah, lén ipian di tiang bisa lanjut. Udah itu? Né dedari ngelah. Di tiang nuduk. Hah? Begitu, iya keur nganten jak di tiang. Dedari nganten cai. Nggih. Aduh. Mulai jenang ci cara céléng. Sing dedari makandong jak céléng ya. Itu ya jatuh karma nih, kudu senadi alih. Sama gede nih. Waduh, ngawag-ngawag. Yén paling, iya udah keur nganten jak di tiang, yén bunga lapan nak besik, keur cerai. Cerai? Cerai, keur ngalih gaé. Dija? Ring Padang Galak. Ah, cang bang nganten jak dari nih. Ton, ton, maju-maju. Ci mau ngelah tunangan cang bang nganten jak dari. Beli cang, beli cang. Keur beli? Beli, ya. Di kuda tuh. Si rupiah. Wah, kancik tadi 10.000. Dedari deh. Kancik, naik kancik di 10.000. Dua ngasa bayar cang kancik. Dua ngasa dedari nih. Dedari si rupiah. Wah, dedari apa si rupiah? Melali kapa-kapa ke komplek lagi. Ajan, ajan Dua Agung senden besu dedari si rupiah. Di kuda dedari ya. Aji 50 kerbang. Dedari ji 50. Nggih. Nah, kancil ji doang raseng. Nggih. Mangkin di anak kan ngadep ke atu nyén. Bisa berjuang ji ya. Wah, sing ngerti nih. Atu kan lagi meli. Ah. Nah, gini, gini caranya. Dia kan ngoyong ini sing lagi ngadep. Ah. Dia nak ngadep ini. Atu tumbas kancil di tiangé. Kita yang ngadep. Nggih, bang bener zaman jani harus cang meli, cang meli. Nggih. Cang meli. Nggih. Cang nganten jadi dari larang. Nggih, mangkin ta sapuniki, bang sing di tiang pelih, dedarine nak konden teka. Konden teka dedarine? Durung, durung teka, durung. Yen beceng atau perot dedarine. Di tiang sing nawang. Bang sing di tiang pelih nyanane. Ada dedari beceng. Oh, man, man, lagi. Mau pang ada bang nyai bodoh. Nah, nah, mati. Ya, ya, ya. Yen saja selendang dedari, i 1 juta sing bang, yen sing lebih lengah. Idola aku. Léak barak ini nane. Apa léak barak? Nah, di tiang nak kancil gitu. Cang meli keni dolar, kajar dedari. Ah, dedari. Apa lék-lék dedari ini mai? Di dolar mesumpah dedari. Nah, ben mesumpah ampunan jangan uyut mai. Ulang, ulang. Tiang nak rahayu tiang tentang. Nggih, yén titiang nak kéto, nak mara bener carané. Titiang. Oh, liak brumun ini, nah, nah, nah. Yén mula ci wanén tong cang ben getih né, hah? Penangkian né, cang beli. Oh, mingkukuhin barang timpal. Nah. Nggih, tiang sing keberatan. Lan tegarang, lan. Ulian kedonan tiang sing. Kéngkén keririan ci né? Hah? Kéngkén keririan? Dadi niki. Dija bani. Musim PKB né. Dija bani. Pas sing kacau main di sini, di sini. Sing perlu di sisi. Sabatang nes né. Lautan. Masilat apa mesti nyelimputin? Mul kéto, né cén. Aduh, unduk masilat mesti nyelimputin. Wanén ci. Wanén ci, kéngkén ci malesan kedua. Mula bani. Lan. Lan, lu, lan. Wéh, lu. Mai, mai. Kéngkén, mai, mai. Lu, ya. Kéngkén ci. Muné aman guminé ngéyang déh. Atuh kan wanén dia nak liu né. Oh ya. Kéngkén. Nganjak dua buka semuanya. Né, cak kancil cak lagi. Cang beli keji. Udah kancil lagi lagi. Hah? Udah ada kancil lagi. Nah, cang lah kancil kéto. Sila. Oh. Iya, iya, lah, iya, ya, Pak. Kan dia kan. Wah. Héi, pis cangé. Pis habis. Pis, né nang beli kancil kején. Oh, dia datang ngadep kan atuh, kena pis. Kan atuh meli kan kena maya. Wah, pun maya kan atuh meli. Benar pecah meli main pis, ya. Nah, kalau hati-hati meli barang. Nah, sing di meli ini menjugjag, lantas barang sing bisi surat beli masih. Wah. Kecil-kecil lah. Oh, né, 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 bo madep né. Bo madep. Men kén pis né. Pis buat lah, ada kan. Ada kamu adil. Nah. Bin mani, bin mani, bin ulung ancang. Nah. Pang ada adab sih, ada adab. Dan yang amang-amah sih lah. Hah? Dan amang-amah nyan. Udah, udah, nih. Oh, megaé uli di pisaga nyan ini. Gancrek timpal. Eh, Dolar. Ya. Hah? Sakit gedé, ci. Nah, sakit cenik, ci. Ngelah apa pinas, ci? Dadi apa, cai? Dadi parekan. Kadén ci dadi parekan. Kéngkén kok gini. Kéngkén tuh dari mana? Bisa nih, bawa nak melaksana. Pang sing ulan né makadé cai. Mangkin apa? Yén jak dadua kena cepokon énggalan kéweh nrima kopi. Pang beneh. Napi baosné Pétruk dingoang di tiang, napi munyin atu dingoang di tiang? Kebalik. Baos gelah apa munyin di Pétruk? Bading, ah. Hah? Munyin cangé, baos ida kéto naké. Oh, bading lho. Mula baos cangé, munyin idané. Truk. Idang. Pis canut. Nggih. 70.000 nanggu siu juanga. Ampun juanga. Beneh. Mangkin? Jani kéné, ongkon yang magaé. Oh. Yén sing idang lapor ke jang. Nggih, Dan. Kal pecat kang das. Idang awasin. Beneh. Nggih. Jim gaé. Nggih. Bersih-bersih. Nggih. Nih, nih, ada mis nih. Mana? Hei. Hei. Aduh, hei, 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 ci. Siapa sih? Nah, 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 nah. Ngelah mata, cai. Ngelah. Yén mula ci ngelah mata, anggon ci kéné matan ci né, apa not cuaké? Men ci ngelah mata. Ih. Né jelema inyun ajak pepeta. Cang inyun, beci inyun. Eh, pandak grubug cai, eh. Eh, pandak konyol gue. Yén mula ci jati-jati ngelah mata, apa waké not ci dori? Tong sampah. Hah? Apa not ci nak kéto? Tong sampah. Sing tawang ci tong bajil to. Kayang né bungut lantang, eh. Oh, kayang to bungut topo, eh. Siap. Hah? Makejang ngaku-ngaku pesahat. Hah? Dadi macam-macam nah. Uluh waké baton matan ci né, ya. Oh. Ih, tukang uluh mata. Matakon kéné. Kudang mata uluh. Né cai tukang uluh-uluh mata. Tukang uluh mata. Matan apa kal uluh? Matan gerang. Aduh. Né sengaga né. Lengah san. Mana ké encanan? Né sengaga. Ngoyong né. Sengak apa uli betén sengak sét. Suéng né alé. Uli betén. Plak. Ah. Uli betén suéng. Betén. Sengak kok. Asal bani nyengak né uli betén. Mesuéng plak né kena. Ah. Oh. Adi orang. Wis sing orang sih sing tawang ke ya. Tuh, lengah, yé. Ngapa? Sajan jelema lengeh nyaman cainé. Lengeh. Dong musuh kal jagur koné samasang sing ngaleng melaib ya. Dija bakat gabah. Apa né ancam? Dogén orang. Apa ya? Ada lengeh. Ajak ngomong ya. Ajak ngomong pang ilang korséné. Yén bu ilang korséné baru jagur. Apa né ilang? Korséné. Yén korsén ilang, cek, oh, umah anak ini tawang. Kéné né. Konsentrasiné. Konsentrasi pang ilang. Pang buyar. Mari jagur. Caplak. Ah. Mara tawang cang to uriné. Jani ci kata cang ngomong, yén mau ilang konsentrasi cainé, ditu kerja jagur janji. Ah. Yan, men bén pidan ci kal nyagur. Yéh, nyagur sampun. Ah. Sing bisa nyemagai minum-minuman itu. Loh, dong lengeh dija ya tegen apa mai ban nyaman ciné. Dong lengeh. Dong apa? Aduh. Nah, mara kéné kan bebek aé sini. Waé. To nemah, dia jeketo. Ada timpal, pada kéné akan mesti kéné. Misi mau timpal. Wah. Si Kimut kati bakat penuén cai. Woi. Cai nawang bener pidan. Hah? Yap Truna né pendekar bener. Pendekar? Nah. Mentah ané mara jurus apa adané? Iya. To madan jurus Sudan Suki. Eh, jurus Sudan Suki? Ya. Mé mara bener kena sat gitu. Ai, doang iya. Eh. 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 Ayo. Saking dua, ayo. Beratnyan sing alih pengelikan wakéné. Akal. Hah? Ayo, lawan. Lanjut ke kegen. Ayo. Jalan. Jalan. Asalnya makrisikan meton. Mesabatan menéh. Ngangsiut nesné. Elah aluh bungut ci makemelang, nabeh nyaga dong kono kan. Nah, pangkaruan ke kegen. Pangkaruan. Nah, ora pangkaruan. Ular koyo. Adéné sing gedé bayuné tadi. Betawa cang gedé bayun ciné. Cang nyén, to nyén. Ci nyén. Ngawag, ngawag ci ngaba gedé bayu. Cang nyaman ciné perak cang. Perak ki? Heeh. Adi mokoh kéné di. To nyén to. To nyén kadang ci. Dané Gusti Patih Agung. Nah. Nino ci nyagur. Né masih kéto. Yén dadi patih ngomong dong. Kenapa diam? Sariawan ya? Not gemelan not. Apa gemelan pocol ngurukang ketiberang ngurukang. Cekah, cekah, cai. Berangkat tebis cang ngurukang. Odong cai ngurukang. Cang ngurukang. Ngurukang ngudiang. Ngurukang maling. Obes pakai bungut ini ya. Rebutnya jam 12 apa ketagih? Dongén kerebut to. Eh, apa kepet cepat ini. Awang ci asin, awang ci asin jurus itu. Ah, saya bisa masih no. Mau gerak itu. Malu dadi pendekar, cang. Wéh, dong tumbén tawang cang. Jurus apa to? Jurus patén tukir. Jurus patén tukir. Wéh, cang. Lang, lang. Bener-bener hang, bani matur naké. Hah? Jeg pragat benyul, cai. Udeng sing mabulu sipané. Yén mabulu bisa mames di luar tut, kéné. Dan udah, iwang jadi tiang. Tiang nunas iwang. Sampunang nika panjang. Gusti Laut Semang napi wénten? Durus, durus. Dong mape keng ci ngraos mesti durus, durus. Seken. Dar? Ya. Jawab cai Pétruk. Titiang. Apa mawinan semeng bena teka mai tawang cai? Inggih. Sing ada lén mula bena bakal acepang tangkil kapining sesuunan cai. Inggih, Anaké Agung. Nah. Sapunika malinggih titiang pacang menang. Lautang. Nah. Tegakang waké. Wéh, lawan. Paman. Ada. Dadi tumbén Paman tangkil kén gelah apa mirib ada? Nah, lautang matur Paman. Oyong. Yén apa bakal tunas Paman kén gelah? Gelah sareng pica kén Paman. Oyong. Anu, adi nengil Paman. Puas yang ngomong, anu. Hai. I Paman Agung. Iya, dana. Polisi nuduh ipa. Patut. I Pérak. Tumbén tangkil nak ngudiang ke Paman. Madaging kadi baos Cokor Déwa, Dwagung. Nembé titiang tangkil ring ajeng. Duaning wénten sané patut rauhang titiang ring Cokor Déwa. Apa to, apa? Lugra-lugra titiang, titiang rauhang soal patranipun Cokor Déwa. Yén kéto mau kepuarangan malu nunas. Rak, iring dané, Rak. Inggih, sedeng. Truk. Lautang iring dané Gusti Patih. Aja lah. Ayo, Cok. Tiang, Wacén. Mabading, mabading, Yan. Oh, oh. Anu né, hasilné magandéng-magandéng, lu. Sing kena man. Aéng serius cainé macun. Santai kéné. Baru bedik tawang. Ané beténan. Sapa déwék bodyguard? Dingang gelah macem. Om Swastiastu. Aduh, sing pesu munyin ciné dah. Méh, aduh. Suba linggah ngaé tongos, nu masih kuangan tongos. Nih, yén kena kenang ping kuda kana bakat jok cek-cek tongos ini. Nu masih liu nak mabalih, Mas. Tunian bukan makan ini karena kerja nak mabalih. Wah, aduh, ya. Ngantek ka bongkol-bongkol misi. Yén bo nyak kéné kumpul jak makejang, makedekan ini liang bayu. Ini beraga perlu pang nyak bersatu. Jani yén raga idup harus ngagon peraturan idup. Sing dadi jeg ngulah-ngulah idup. Yén iraga ngagon peraturan idup, lén. Ngagon jaman. Makan ajam, minum ajam, meju ajam, tidur ajam, kayeh ajam. Pang sing jeg ulah megaé terus. Masih mati sing bekel apa. Paling-paling kelentangan, nying, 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 nying. Nola, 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 nying. Wah, montoan kalina maraga kén banjaré to. Ngudiang perlu sugih. Yén makejang dot sugih pasti akan ngaé bibit KKN. Yén munyak cara laga lacur. Lacur-lacurlah bersama, sugih-sugihlah bersama. Pang luung, ada sugih, ada lacur né apa jelék. Bak embuh lah di gumi né. Ini beliang bayu né nyak aduh ramé-ramé terus lantas pipis sing lah nang kéténg. Sing ngidang masuk di muka, uli belakang masuk. Yang penting ngidang masuk dan kanggo gitu. Yén sing masuk jelék asané, yén mau masuk nengil di tengah. Sangkala jak liu kéweh, ada demen kén kéné, ada demen kén kéto, yén didian idup, baru lu. Yén didian idup. Né céléng apa jelema memeto né, né? Jo. Tumbén cang nepukin céléng mai ka PKB. Ngudiang ada céléng ka PKB? Mungkin menyaksikan apa hiburané jani kéto lah né gitu. Wah, to céléng anéh tapi nyata yén kéto. Anéh tapi nyata, tapi kenyataannya céléng itu mejujuk kéto. Wah, céléng anu lah né sih. Nyanan, nyanan tegoro, nyanan. Saya nggak ada milu tegoro nyan. Oh, nyanan ben tegoro. Eh, cang jejeh si tegor céléng. Yén cang negor mara demen kéto. Oh. Iya, cang. Ijo ada céléng. Dini bawa di panggung né. Tadi cang sing ngeno tadi. Kéngkénang awak ala matan barong. Kéngkén matan barong, eh. Nengeng, kalau sing nepukin. Ci ada bisa sing nepukin kéngkén dulu kan. Eh, cang nak dekat kepada Tuhan. Oh, yang dekat kepada Tuhan nepukin, dah. Nepukin. Cang metakon kén Cai Lar. Hah? Yén céléng selem, céléng apa adané? To céléng saddlebag adané. Saddlebag? Ané misi putih langah-langah. Jumulin, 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 jumulin. Ané selem, céléng saddlebag. Bener, ané putih langah-langah. Céléng lendre, céléng to. Adi cing orang putih langah-langah, nah, sangu ngitangki. Artiné cang ngomong aja cai, gitu. Oh, oh, bener, artiné ngomong. Bang seken. Lar, ané céléngé misi putih langah-langah. Dong adi nah, cangé soal benjing orang céléng putih langah-langah. Cang orang ki céléng. Apa? Cang orang ki céléng. Oh. Wah. Pang kéné lah nyama cang demen. Hah? Dibanding ngomong dori to cang sing demen. Oh, gitu. Ci terus terang orang kajelekan cang. Ah. Cang ada ci gedeg, sing gedeg. Apa ja raosang ida dané né? Nako céléng, nako kucit, cang sing dén gedeg. Sing ada luasan kén basang cang. Yén jak makejang lah basang luas cara cang aman guminé. Oh. Mula saja, Lar. Sing ada luasan tekén basang Dolar, eh. Sing ada. Sing taén gedeg sing. Sing taén gedeg. Emosi sing taén. Sing taén. Dibi tukang ojék naké adi antem ci. Lah tumbén to dan jepok. Adi antem. Yén liu lagi ongkos ojék, orang lengisé naik. Cang mau orang, "Eh, Gus, lengis sudah turun." Kéngkén? Pak Menteri Pertambangan ngomong di televisi né kéto. Sing nak naik kéto né. Gedeg basang ngedil orang. Kan berturun 200 orang naik masih. Kakaplakan bungut sih. Mara kéné lho. Ayo udah mahal lho. Dong bo di sur jaguré minta mahal. Binyapané kali né Bang Pis aso idih. Upah nyagur kok kita. Da kéto carané, né mara otak céléng beneh né. Ngacang mau takon gén cai. Hah? Yén bagi cai jelék, céléngé jelék. Otomatis ada cang ngomong pasti jelék. Modél ci orang jelék, cang orang luung céléng. Adi kéto. Céléng to persis raja beneh. Sombong ci ngomong ah. Umah dong enak. Ci orang sombong, ada céléng magaé. Umah dong enak, yén kerlaya basang céléngé. Céléng to termasuk raja. Ngomong yuk, ngit gitu. Kau penyeroané seret gitu. Mabuk ajang-ajangan. Bréokang di piringné, bréokang piringné. Dija bréokang? Di piringné. Di palungané, kéngkén. Nak raja dah. Makan yuk, bluk, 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 bluk. Nyak anteng ning ubuh, bin pecak ndas pindah nang telu. Anteng daging-dagingné telah meneng amak. Bluk, bluk, cot. Bluk, bluk, cot, bedak tidur. Tuh jelék. Cai bedak pasang itu berpikir, kéngkén mayah kreditan mani. Begitu ben lah ya, basangné ben yang ngebel. Wih, gitu. Gawen pelayané seret, ngaba capcay. Buyung hai, buyung bangké. Ya, bluk, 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 tidur. Jelék. Aluh ya. Kotorané. Oh? Kesampatan. Eh? Pang bersih. Pang sing pules ini ke raja. Yén ker manus maka selang. Oh, ada manusé. Yén nak raja. Cai, cai ada manusé. Nih, paling-paling di dia aja ke sumur. Yén to maka selang kompres, pres, kasakena jitné jut, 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 jut lah. Kompres, kasakena jitné jut, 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 jut. Tawang ci artiné to. Adi jejeh semprot jit céléngé di. Kadéna macelep, iya, kesong jit lé. Sangkala bungker ikoné jut, jut. Kotorané masampatan mapunduh, suba duh makirim ka Kintamani. Kotorané. Kotoran rajané to. Kotoran jené taén makirim. Paling-paling ama beduda kotoran. Ci bingung ci kena. Ngudiang kotoran makirim kéto ci kena jené. Kotoran cangé lumbih beduda. Yén kotoran cainé kotoran raja to makirim ka Kintamani. Magoreng apa makuskus? Sangkala pesu kapa-kapa, pang nawang unduk. Agono lemekan sumaga. Oh, angono rabuk sumaga to. Sumaga. Wih, luung ya. Wah, sumagané kuning-kuning makirim ke Badung. Jakarta, Surabaya. Mih. Ulian apa to? Ulian kotoran céléng. Artiné keliling ke Indonesia. Ngantek ke dunia keliling. Wih. Jani ci nang-inang di Badung, beli ci sumaga. Ciri-ciri sumaga masem kelawan manis uli mata teken. Adi bani orang uli mata tekané. Asal masem sumagané ngidem mata jenengan mata. Ada anak ajang sumaga masem kedék. Paling-paling sumaga né. Sumaga né. Lupit, lupit, lupit. Lok, to. Adi ngidem lah. Masem. Yén manis lén, lupit, lupit, blok. Wah. Adi kedék. Manis. Manis ini ulian apa? Ulian kotoran raja. Seneng basangé. Apa pesu anggi to? Kotoran céléngé. Rane pesu anggi, bos, kotoran nu dini ngoyong. Cai sing taén masuluh. Hah? Sing taén memeke, sing taén. Bercermin. Mekire ke PKB kan 10 kali cang uli duit. Satu hari? Satu hari to. Meh lah to. Men kéngkén ngenah jenang gini. Goban cangé? Hah? Belum goban cangé. Luung goban ciné. Luungan kén céléng, eh. Luungan goban ciné. Oh. Ané ngorang luung nyén. Cang. Yén cang nolih muan ciné né, kéngkén ja akas canging dur telabai kagét. Né akas canging, né punyan canging, né pesu akasné. Babar ke ya gublik, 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 gublik. Kadang-kadang celana ngangsut blug, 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 blug. Suéca wijine softtek ngangsut blug, blug, blug. Nah, nah, nah. Di, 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 di. Di kéné ciné, nyak cara siap grubugan di kéné. Ci sing nawang siap grubugan. Yén siap grubugan, jagaré pelung. Nasné injun. Yén kenyoton Maman Dajo, lod lung nas. Ka marga-margané kali Maman. Kik, kik, kik. Ontél, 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 ontél. Kik, kik. Ontél, ontél. Tol, kéto sih. Di marga gedéné ada kotoran cicing. Misi baas langah-langah. Tuh, begosek ya, Maji. Kik, kik. Tol. Si Dori nyotol, tol batu kapur, Maji. Begitu. Abana ci peken ke dagang siapé. Matanja, "Gus, né siap sayur beli, nengkik né meli." Wéh, belum janggarné, paling-paling grubugan. Kayak grubugan. Né jitné béngbéng. Béngbéng jitné. Yén ngalih siap seger kelawan gelem uli jit tekan. Asal upin makinyukan seger siap. Ci sing dadi ngupin jit siap. Kéné cara, né jit siap. Béngbéng né. Né wasin. Tuh siap seger dah. Yén siap gelem, lén. Sangkal deng waduh timpal. Cai paling melaha, cang bisa paling melaha masih. Cai dadi raja, cang melah masih dadi siap doang. Dija, dija melahné, dija melahné. Dija melahné jani ba madok siapé. Kawan ci, ingin bukti? Apel. Dari lapangan. Nih bulan Juli nih, Agustus. Hah? Hari keramat 17 Agustus. Apa sing ada ditu? Lengkap. Pejabat-pejabat. Makejang ada. Makejang apel ditu. Men siapé ngéngkén lantas? Ada madan komandan upacara. Tuh, ba ngomong. Perhatian. Semua pasukan siap. Akudang ribu aturukin siapé. Ada nang orang kéto. Perhatian, semua pasukan céléng. Eh, padu né sing ngenén saya. Wah, tuh kan besik luung né. Hah? Wah, ditu kan besik luung. Eh, ngado, Bin. Né, cang maan undangan pejabat dong, ngelah gaé, anakné nganten. Hah? Undangané pas soro bapak-bapak dong. Bapak-bapak, ibu-ibu yang hadir dalam rangka upacara perkawinan anak saya, marilah kita nikmati berhubung hidangan sudah siap. Magrudugan nyemak piring. Sing ada orang berhubung hidangan sudah céléng. Nyak, nyak, cara munyin cainé. Amongkén ja melahné pasti ada jelékné. Bener. Amongkén ja jelékné pasti ada melahné. Bener, Ci, pas liwatan ada timpal. Itu hasilnya dah, Bang. Nah, cang ngorahin bercermin menghimbau kén cai. Pang bisa nyuluhin déwék. Yén nyelékan timpal pas terlalu mendap-mendap. Jelék cangé ci nepukin. Bener. Melah ciné cang nepukin jelék. Otomatis terbalik. Timbal balik, jelék cai cang nawang. Ci ngomong aku ban cai melaha. Jelék cang kéto cai nawang. Cang bisa masih orang paling melaha. Berpikir secara manusiawi loh. Dan direk-direk adem. Ya ngomong, ya ngajakin. Men biasané. Wéh, uyut di bencingan. Sing tawang gelang nu makolem. Lén kén bojog I Dolar ngajak I Pétruk. Artinya Luar. Cai bojog. Ngawag-ngawag ci kaku-kaku. Ci ngawag-ngawag ngomong sih. Ini ngajak ci peto. Men ci yang ngomong. Cai I Dolar. Cai Yudana. Eh, sakit gedé ci. Lar, lar, ada kéto aneh sini dia. Man jani sing ada nak getap. Makejang wanén. Adi bani kéto? Wagung kasar, masyarakat kasar. Men kéngkén janjani kén cai, Lar. Yén patutné Palungguh Cokor I Déwa kén titiang, Wayan, Wayan Pasek Dolar. Wéh, lu menghargai timpal. Kijam kanti songjit ya. Mula saja. Wayan, Wayan Pasek Dolar. Tiang Ratu. Oleh. Isi Ratu. Nyoman, Nyoman Pétruk. Ih, tiang Ratu. Mai jeman. Ngoyong, céléng. Muji mak gaéné. Kemudian, ibu-ibu gaé. Sing dadi kalang itu ngomong. Apa né nah, karena? Au. Biasa mau ngelah mangin-mangin kok. Apa né? Rezeki sing dadi ban ngelidin aja. Nak mula kéto. Kepung masih sing, masih ngelidin rezeki kéné rezekin cang. Sing orahina ngedum kén Wagung. Ruk né pis 5.000, dum san jak dua sing kéto. Ada dingeh raos kéto. Sing ya dingeh cang. Amen besing berarti cang lah rezekiné néné. Bocah di sing kau kéné. Wayan! Kegiatan mau. Cai suud ngamah di perantenan. Di tiang tu. Cai suud ngamah di perantenan. Umah piring keranjang. Wah. Cang orahina ngumah piring ya. Hah? Orahina ngumah piring kan itu. Sing ja kudang ribu, man. Sing banget. Ci suud ngamah di perantenan ngumah piring, duang tali liun piringé. Lu di dia cang ngumah mah bisa lengeh nah cang. Dia bawa ke Tanjung terus. Nyoman. Man. Ida tu. Mai aja, Man. Oh ya, celeng. Udah pinang waktu. Apa né nak kepehan batako né? Awe jaja né. Hah? Jaja. Oh, jaja né. Nang balin mana suku kengken? Adeng-adeng. Maro maman kén, bebalain apa tu? Cang nyobakin malu. Manis. Manis. Sing nawang? Ah. Bungut cai madok ada sing nawang manis kén bakah. Kencang deng makan udah takon ini. Itu kan konsentrasinya hilang. Ya, be, cobakan, be, cobakan. Manis. Béh, manis aja nih. Manis ya? Misi gula ya. Hah? Gula misi. Sing kotoran raja nih, nih. Wah, sing, lén. Ayo, Didik. Hah? Didik. Apa? Didik. Nguruk dari jelema caleg. Apa ya apa? Didik. Cara jelema sing ngamah-ngamah. Ngedengang san. Belakang ke ibane lawang. Apa mawinan sing bangcang cing idih? Ngerti to? Apa mawinan? Apang makelo ci idup dadi jelema. Pang ada ajak cang meno miagan, pang ada ajak cang meno makeneh, kéto to, Bang. Né marut lima modél né. Pang makelo di Bali idup, benerné bang idih. Do pang makelo idup, do bang idih, si bangka né balik. Oh, sing bangcang. Bangka ci. Hah? Yén bangcang cai, mara bangka to, Bang. Wih. Aduh, modél kéto di. Ané rasan ci sakit apa? Sakit kencing manis. Manis. Kénkén larangan dokter. Kencing manis, sing dadi ngamah manis-manis. Mana né amah cang apa? Pahit-pahit. Modél né. Don beluntas sama. Don beluntas. Oh, don sembung. Babakan pulé. Si sing meli, cang. Sing meli. Ah. Bisa tilap, bisa jumah. Yén ngelah. Wayan. Uluk. Ah. Gelah suud mukorat nang siam wé lah. Ah, sing alih kaya. Bin mani semengan ajak nangkil ka griya to. Nang ujang ka griya. Gaé né modél-modél banget aja. Terus suud mukoratan né cang né nyiam WC-né. Udah sebat. Mon pang sing sebat kénkén. Apa nama sing icén dong udah ci jang memedih belisan to. Oyong ibané dini. Kena cang aliang makanan suruh pahit-pahit. Oh, cing mang ide sama. Oh, pahit, nah. Ngoyong dini. Nah, terima kasih ya, terima kasih. Oh, gitu lah kencing manis. Sing dadi koné makanané manis-manis. Ané pait-pait makan. Halo. Lar. Titiang sing dadi kena manis-manis. Adi kéto pesaut ciné. Tiang kencing manis. Maman titiangé saroné pait-pait, don bluntas. Babakan gulé, kéto. Dadi kéto ci ngorta? I Pétruk icén atu jinah titiang ten. Pidan cang mai Pétruk pipis. Awé pidan. Pang kondong sing ada to. Dé cara dagang mapata, bemisi bati, nu pata, Mas. Sih, pang berak sing ada cang. Lar kéné rejekiné sing dadi alih, sing dadi kelidin. Mara nikaina kén Dwagung né pis kéto ya. 5.000 pis. Diajang né pang sing selamat sing ada cang mang pis. Men ija man pis. Cara sing nawang ci bungut I Pétruk. Dema bungut pangadukan. Ci adu ngajak gelah. Begitu ini lah, Duk. Bang, apa nih, cuman pis, Duk. Sik, ah. Yé, jilakon dolar né. Maru kan aliang makanan pahit-pahit né. Makanan kaleng nasi bang, sing sukak mungutné nasi. Lar! Uber, Lar! Ujuk galak itu nguber-nguber dong. Raga harus lari selamatkan diri. Jilakon, Lar. Jilakon. Bisa udah lampuné ngoyong to. Kéngkéné di lampu mengkab. Yo nama kanténan jako setrumé. Jani kéné carané. Kéngkén, Ban? Intip to. Ah? Intip asal tepuk dong raos pang liu. Cek kemplong las né. Ya, kan kamplengen nasi bungutné lantang to plak pang pédél lah to. Kéné, kéné carané. Cai nangkep. Cang ngemplongin. Oh, kéné. Hau. Nggih. Nah. Aduh, nangkep ci sing bisa. Mula tan bisa tan nangkep. Aduh, mara bisa ngedik. Oyong-oyong né. Ini kéné carané. Siap, Ibu. Menang. Pak adéna suung dini. Kéné Pétruk. Nggih. Benyep yén teka cang nyagur malu. Nggih. Siap. Yén bo siap sing adéna suung. Oh. Udah uyut. Udah uyut. Ngoyong. Ngoyong. Tiang bo ngoyong to. Né niki. Aduh. Aduh. Mai kepung nasi Pétruk ada. Pelung sering anton. Enak aja ser. Nah, dolar kampuang. Angkat sih udah lama mana? Et! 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 Lawan, lawan. Yén mula ci wanén lan ada yang keririan sila. Mai. Nang nong, nang nong, kopi cangkir godol lima. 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 Ayo. Adi ci milu bah. Tiang makeled to. Iraga tendang dolaré ulung. Ada hubungannya. Hei. Lelipan ci. Pojok ci. Di sangé. Pidan cang maang ci pis 5 tali, pidan. Ya? Pidan cang maang ci pis. Sudah kénten. I Dolar. Bungut lantang ci bungut pangadukan. Oh, bungut lantang. Au. Bungut pangadukan. Au. I Dolar kéngkén bungutné? Topok. Nah, to mara kuang pengertian bungut i topok kéto, Tornado. Adi orang iki kurang pengertian ya, Adi. Kéngkén, kéngkén, ngerti to. Ko Déwa ngandika titiang. Oh. Man, Man Pétruk. Oh. Mrika titiang ke puri. Benar. Mriki titiang makan orang. Lar nipis. Nah, doh. Eh, diajang sing selamat sing ada cang Mang Pis. Nipis itu. Ya sing ngerti kéngkén. Kemu cang tangkil mai cang makin cai. Lar nipis. Ini apa no ciné? Wis ngono cang. Beli cang ngomong. Kadang cai kéto. Sing ada raos ngono. Dua meja ada dua. Kadang kéto cai. Biasa sana mata kéto. Ijo Man Pis. Hei, dija Man Pis. Ya, dija Man Pis. Dia nak ngempuk céléngan. Céléngan. Satu, sudah di Mas Ali. Dija cing jang céléngan. Betén longan bulasan iya lé. Lék-lék ditu jang. Maksud titiang kéné, yén ia ngemaling kan jelas ke pisaga ngemaling. Hah? Sangkala betén longan bulas ia jang ya, dah. Oh, gitu. Adi not sih jelas. Lihat ya. Lék-lék meneng ngejang céléngan di pisaga. Raga cang, mara cang nyob tan longan. Yéh, ada céléng nyongkok, ada. Mak cang banting terus ngisi 5.000. Nih, 2.000. Oke, 2.000 nih. Nih, céléngan sini nyewa kamar nih. Ngekos céléngan cangé, wah. Modern gumine tuh. Yé, nak gumi cara jani mula kéto. Apa bén gumi keris? Nggih. Cai pét pradé ngelah pianak, kelih pianak ci masekolah di Bandung, nggih. Bén pidan sing ci ngelah umah nyewa ci umah, kos adané. Oh, kénten. Céléngan ci patut jani, yén ngelah ci beburon, sing ci ngelah karang ngoyong beburon ci, nyewa ci karang. Men beburon iyané jumah titiang ning amah tuh. Tagihné sewané. Aduh. Ci ngubuh dolong, kirik, jumah cang ning amah. Mbok kanti gedé-gedé, jani bayah belin mamang. Cai dé ngelah keneh ngekosang. Adi bang amah ya, Di? Cang sing bisa basa dolong. Nih, bayangkan. 2.000. Bang Wang, juang 1.000 dong. Lar. Ya. Bro. Cai mamarakan di puri. Ngamah ci di puri. Medem ci di puri. Bayah belin maman ci. Bayah soan pedem ci. Ini pis cangé koncang idian dah. Berarti cai nyilih pis dua setengah, 2.500. 20% tuh. Terus yang ongkos itu makan tidur itu. Meraga megaé itu, beli kudang tiban tuh. Tagih ongkosné. Ah! Titiang nunas ongkos kerja tuh. Aduh. Uli waton, apa nama keluarga? Uli waton batan tepak. Uli waton batan tepak. Aduh, uli tepak batan waton. Eh? Ngene jual, jual, jual. Jual, Ci. Aduh, kembali. 5.000 nih. Nih, bawa pis cang nih, jantan. 5.000 dong. Wah. Kembali dah. Ngenan paling bina. Lar. Ya. Eh. Eh, eh. Eh, eh. Lar. Eh. Aduh. Ibon jangan cerita. Oh, kénten aja ngeremek itu nih ngeraos. Weh, jadi kan. Amitang lugra, amitang lugra titiang parekan. Durus medal, pelungguh dewa ketangkilan antuk titiang sareng. Titiang ngiring sapamargin anak. Duduk. Ah. Mangda nénten titiang keni duduk. Eh. Nah, kénkén matur misi makledat, makledut kéto, Lar. Tiang gégian, Tu. Uling pidan gégian, Lar? Uli sekat tumbuh ubané pesu gégiané, kan. Dadi gelah sing nawang. Gelah sing mangorang. Lar. Duta. Manggala wacana ibu sampun titiang. Ngundang ka luhur negara sampun. Panjak naler sampun. Yén ka luhur negara semeton ibu, semeton aji sampun. Yén ipun panjak pun. Mungguing para panjak sami sampun dauhané mangda digelis pacang aturang ayah mungguing kaya karyan Palungguh Cokor. Galah panjak menawi mangkin. Pamekas I Déwa. Apan para ratu liu lakar ngrauh pura I Déwa. Suud malu I Déwa gerada geruduk buka kéné. Pang sing sangkaning parilaksanan I Déwa kelawan parekané sida rered Puri Sindhuraja. Hei, hei! Wénten tamu dong. Liu, liu. 2 juta liuné. Orin mai. Mana mriki? Mungguing para panjak-panjak pacang aturang ayah menawi niki. Yén kéto mai sayagan. Ilmu apa saja? Nah, nah, nah. Bangun, bangun, bangun. Wéh, sabutné tolih, Nut. Patuh cara sabut babus sing nolih sebeng saja. Iya, menjadi kau Beli Dolar ya, orin ngurungin ya. Beli Dolar bisa ya, Mbok? Oh, sedang luung. Kan orin ngaé tipat lo. Sing bisa tiang ulah tipat, Beli. Lulus sing bisa ngaé tipat. Tiang sing bisa sing ulah tipat. Ini perakan balai TV dan kayak ini. Man to luung-luung. Ini aja nih ngaé tipat nih. Beli bisa, Beli? Aduh, macam-macam tipat Beli bisa. Tipat apa, Prada, Beli? Liu ada tipat, tipat paguan, tipat yuyu, tipat udang, tipat lindung, magenep ada. Sanane gumetang micit ada tipat. Liu ada tipat. Liu. Né paling aluh, paling aluh. Rajin, marah. Tipat apa rajin, Beli? Heeh, ayo. Nanti paling aluh. Tipat lindung, nawang tipat lindung. Omet yang nengok nih. Loh, ini yang kena sini sekarang. Oh. Terus mau pijak terus nih. Ija jalannya, Ben. Terus mau pijak. Mau pijak kene kan? Kene kan terus itu, Beli. Asal nggak melajah pasti bisa. Kawakan kene kan tipat lindung mah iki. Nah, ini kadang limo ini kadang. Tadi alusan, Mbok. Halo nih to. Karena petang jadi untungan ini, petang kok. Kok, stres, to. Oh. Sing kanggo tipat lindung. Tipat aluh. Tipat aluh. Yén tipat aluh, kaé song dadua. Mun yén tipat aluh to dija tongosné, Beli? Di song jit bébéké, no. Yén aluh bébék. Aluh bébék. Song dua. Song dua tumpukang songné. Ané ngelénténg celepan. Dadua né ngelénténg. Kan berdua jangan song, masih berebut. Mun dija celepan, Beli? Ini songné. Itu nih, mai celepan dong. Hah? Nyet. Beli Dolar. Beli Dolar. Dwagung nak pules. Oke. Ah, Lar, Dwagung ci pules, cai mara makolem. Oke. Jangan, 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 jangan. Kéngkén carané nglemes malu. Nglemes anak lo. Oh. Yén titiang pidan tugas ngalih kurenané, nah. Oh. Magending to. Gending apa? Gending napi, nah, Dos? Dia apa, kawan? Dos. Garuda Pancasila, akulah pendukungmu. Patriot Proklamasi, sedia berkorban untukmu. Anak-anak, mengasuh dulu menyanyi. Ada nak nglemes lo Garuda Pancasila? Ngapa? Nyén ngelah ragané lempu. Nyén ngelah bangkiangé ramping. Dudut. Dudut. Yén ngelah muané nyampuang. Yén ngelah susuné nyaké. Kokek, kokek. Rambut demdem turin sama kadi méga ramram lirin. Iya pasti sing bisa magending ya. Tak di désa dia bisa magending. Maman kan ada désa apa keren sih? Tapi sotong matambus. Lasan makukus. Yén di kota lén, capcay, sing ada capcay, cap jempol. Mbok éngkén, yén monto raosné Beli Dolar sing mbok jengah. Kadi raga uling di pegunungan. Makejang bana nyamat. Né jani, yadiastun dini di puri, do mbok kimud, édéngang kebisan mbok. Tungguang mbok orén luh, luh nah. Kadén mbok sebilang peteng kebanyak. Ngajin tuna truniné magending matemang. Mawirama, jani bédéngan mbok. Gitu. Nyén ngelah bunguté tebal. Nah, bungut atuné ora tebal. Bungut sini tebal. Ya. Bungut sini tebal. Bungut ya. Nggih. Nyén ngelah basangé gedé haé. Nyén ngelah kulité selem. Makejang tecangelah. Ngaku ya, tahu diri. Yén Luh Dot ngrasayang beli ngelah barang gedé. Ah. I Luh Gadung ini namanya. Putih cantik seperti bulan. Setiap saat nyulam kerjanya. Satu, dua, tiga, empat. Lima, enam, tujuh, delapan. Jam. Sing si. Oke. Satu, dua, tiga, empat. Siapa cepat dia dapat. Adikku sayang, menyanyikan lagu ini untukmu. Ku tak lupa pada ayah bundamu, sayangku, sayangku. Kuku, kuku, ada lima. Gendingan nik-nik. Kéné pelih, kéto pelih ci magending né. Nggih, titiang magending. Gending apa gending ci? Gendingané dana. Nyén mana kéto? Né uli Legian. Né di kasét-kasét to. Nggih. I Dana Widi Widiana dah. I Dana Widi Widiana. Wi, wi, wi. Widiana. Wi. Widi Widiana. Ah, sing orang anu nak ada. Cuma kejang menawan. Agang dingeh jani. Bilang peteng beli pragat makita meneh. Empok pungan adiné né nedang kemah. Galang gamblang kena beli manyumpangan. Saut layu beli nyadia mi kuku. Elah sila kanti melah iben sanggar. Menataken pisan Ida Baliné. Bengong-bengong keneh ngenahang jani. Beli Dolar da ja beli ngorgol titiang. Daging manik menikin bungan titiangé. Bang sing pocol beli menik mengangsehang. Bungan titiang suba ada di Beli lacur yéning menék sing nyidayang. Budi ngangget juan beliné kecokan. Yén makebor beli tuara ngolah paspor. Wéh, wéh, tak kampit paspor. Ya. Kampit. Da ada jelema ngelah kampid. Gendinge to, gendinge. Biar gendinge keto, yen raga dot makeber negakin kapal terbang harus ngelah paspor. Amen sing ngelah paspor, makeber. Nyak-nyak kena makeber negakin kapal terbang ulung, sing magradugang bangke ya. Lengah nih. Beli Petruk. Engkene? Di kepupungan mirip beli mara bangun to. Waduh, aduh, aduh. Ngantos melaib mai pang maan milu magending. Ah, sing ja milu magending, pas dua-duaan, cang sing ada yang ulung-ulungan. Asal ngeleb jeg sikat nes nih. Sikat, sikat, sikat. Ya? Sikat. Sikat. Oh, ada izin sikat nih.